Sanibonani molweni ndanamkela ku-utsotsi ngesiXhosa. uSamke ke ufike kwi-mess ke guys eshop ehamba nokhuzwayo bebekhuza ke uba inoba ngumuntu otheni ufunani kuye because lo muntu this time ufike wavulela amanzi agcwala amanzi indlu yonke. Qha ke uSamke uthe lo muntu lo yi-sending a message uthe ke hayi uyamsukela ke ngoku and ke ngokusukela umuntu o-wrong and uzombonisa yena. So ke noba indlela unayo indlela afuna ukumbamba ngayo ke ethile. uJabi ke usayikhwezela guys into kaSibongile eyoba makaqhubeke nokudestroya into yakwaDlamini, but ke uSibongile uthi yena yonke lento uyinikele ezandleni zikaThixo akazuyilwa ngokwakhe. Kodwa uJabi uthi le nto izakwazi ukukunceda nawe ukwazi uthatha ubrother wakho umse kwi-private schools, bhatala imali ezi-right, uyabona nje. So umbeke kuloo position ke noba uyamkhumbuza uba abantu bakwaDlamini wena bakwenza ntoni, bebemopha ngawe phaa bekwenza uklina. So uzama ngandlela zonke nje ukungena kuSibongile into yoba makakhumbule uba bebemenza ntoni abantu bakwaDlamini. uVelaphi yena uthe esabuka imagazini ke eneefoto zakhe wabe sephakama xa ethi uyobeka something wafika kukhona ileta phaa ngaseTVini ebhalwe uHendrik Botha ne-address ke yale ndlu abahlala kuyo. Uthe ke sajonge leyo wabe sengena kulo tatakhe endlini wabe sembuza uba ngubani na lo Hendrik and yona le ndlu kanti kabani na. Utatakhe uthi ke heyi yintoni imibuzo emingaka, wathatha naloo leta wayikrazula ejonga phantsi esithi yena udikiwe zezinto zezileta ngaba bantu babehlala phaa bakudala, akazi uba kutheni into bangathi bayeke uthumela izinto phaa. So baye bancokola ke notatakhe ngento kaSangweni ke okhathazekileyo ngento yoba engamazi ke notatakhe, but kuyise kuye wazama ukwehlisa istress sikaVelaphi ngoba amphe into eyingathi yi-necklace ene-photos ezikwi-hearts esemncinci uVelaphi. Hayi ke wa-excited ukubona ezo foto ke. So uVelaphi ke guys uyatrenda ke, ubonwa zonke indawo kwiividiyo zakhe. Uyise kuthe sajonge leyo ibitshomi zikaVelaphi zibuka yonke le nto kaVelaphi wangenelwa yimessage ke etsho into yoba abaphathi bendlu bayabuya soon. Banethemba ke loba iifishi zabo zisahleli kakuhle, uyaziklinela uyazipha ukudla kwazo yonke into nendlu sayiphethe kakuhle. So une-stress ke uqiniso because iyamphelela yonke le nto yakhe ayenzayo apha, bayebuya abanikazi bendawo. Kanti ke noVuma ke kwelakhe icala akekho right after ephucwe nguSamke ekubeni sebede babe ngabantu abancamisanayo ke. Uncokola nokhuzwayo ke ude waphuluka nophuluka apha ngokwabalisayo ke walitsho ke igama lomntu. Uye wayilalisa xa kucaba ke ukhuzwayo uxhoma amehlo xa esiva igama likaSamke. Kaloku nokhuzwayo uyamthanda uSamke usamfuna. uVuma ke uthi hayi mabayiyeke wethu yonke le nto and unendlela uzohambisela uSibongile izinto azidingayo esikolweni. Uyile ke esikolweni apha afike khona uSibongile ebhizi ke nozama bemncokolisa ke bethetha ngale nto emconvince into yoba makaqhubeke nale case azofumana ii-millions so that azokwazi uthenga indlu, imansion noba zizindlu ezi-4 abe sephinda futhi ethengela utatakhe imoto. Ethi ke uSibongile ke naye mna ndiyalithanda ikhaya lam. Uthi uzama eliya linomgqobho edongeni. Hayi ke besephoxeka kuSibongile athi omnye hayi anditsho kakubi kodwa ke vele nee-curtains zimbi zindala but ke not ngale ndlela wena uyicinga ngayo. Bathe besathetha ke kwafika ke utatakhe ke wabulisa nje wabe esithi ke uzama uzocela ukubashiya kancinci. So uye wabashiya ke. Ufikile ke shem tata kaSibongile ephathele uSibongile ukutya ke bethuna ngesikaftina se-ice cream. So bathe besancokola ke wabe uSibongile sezama ke umchazela phofu utatakhe umbuzile bengathi akakho right. Watsho komba hayi andiyakhumbula uthe kaloku into yakwaDlamini ze ndingaphinde sibe siqhubeka nayo, kodwa kukhona into evela wamchazela yonke into ke nemali angayilindela ke. So ngento yee-designs zakhe ke uba angafumana ii-millions. Tatakhe wothuswa yiloo nto ukuba kungakhona nditsho into enee-millions phakathi kuyo yonke loo nto. So uqiniso ke guys ubuye ebokoboko ethi uwile ke, but uVelaphi umxelele ukuba kangomntana makatsho uba kwenzekeni. Atsho ke uyise uba ubanjwe inkunzi esuka ebhenki uthatha laa mali yale gig bebeyenzile. So akho mali, yonke imali ithathiwe namakhadi, kodwa into abangayithathanga yifowuni ngoba uye wayilwela ethi hayi kodwa ndiye ndayilwela ngoba ndiyayazi uba bebesazi uba izokwazi uba itrekhwe le fowuni. So uVelaphi uthe nowakho ngxaki as long as bengamlimazanga into ebalulekileyo yimpilo. So useqalile ke uyamskema udade. Sangweni yena uxelele uSipho uba makathethe no-anti wakhe konguSamke uhlukane nefemeli yakwaMbambo ngoba ngoku
uyambona yena uba ulisela webe ishop ngoba ishop seyifumene uthi ulungile ke makaqhubeke neshop kodwa makangasifuni ukuba nditsho umzi kanina ngeke yena ayimeleleyo into futhi ayizukwenzeka. So after loo ncoko yakhe ke kuvela uSamke eseshop apho ke athe esathi uzenza into zakhe kwava ke lo mntu ufikayo echwechwa wagijima ke naye wozimela kuSamke. Wangena umntu wakhona ephethe i-5 litres ye-cooking oil nalaa ntsimbi avula ngayo phaa emnyango. Xa ethi uyajonga uSamke ngekona nje lelihlo kusangweni. Akothukanga ethi sangweni washiyeka ekhamisile because ngoku ubanjiwe kule nto yakhe uba nguye lo wenza yonke le nto lena. uSibongile yena noVuma bayile kwigqwetha likaSibongile ke apho lifike khona lamxelela uba usafe kangakanani uSibongile kuyo yonke le nto and if baqhubeka nale case zintoni abazozizuza. So bavumelene ke icase ke guys iyaqhubeka. uSibongile ngiqonda uba yoba samxelela ke ukwenza uba kwenzeka ntoni because tatakhe sethe makaqhubeke ke as long as ezoba safe kungekho nto eza kumlimaza. Enkosi ngicela siqhubeke sisubscribe silike singakhomenta futhi bye.